Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y Channel Me, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisarding nga kwento, saan mo na isao taawan tinanggeg, no naisarding apagayat, ken agsublimanen itirik na. Welcome to channel, comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo, ti episode ita, mabalin nga ti maysa kadakayo ti mapagsaritaan. Hello, Manong. Nasayata na kaawag ka manan. Kumusta ka ngay? Nasayat mo tadin ko. Kalkalpas ti jutik. Nagadong amin ti pasyente medyo ospital. Sigurado na bambanog ka manan, Manong. Un nga rod. Ngamsan na balit adda akong diti dagus ko. Makay na akon. Mangan ka pa'y Manong. Nanganak kon sakbay nagawid ak. Nagawis kami dagiti katrabahwak amangan kami pa'y sakbay nga agaawid kami. Di maturog ka nga rudan adagos. Isong arot niya mawag ako ta mga no makaturog ak nagpayson ading. Ayun gayam, naipatulod kun di kwartayo kun ni tatang. Agraman di para kan Auntie Belen. Mapan mong tuway ruwaran ni di bangko, tapno magatang yun dagiti kasapulan nyo di tabalay. Agyaman ak Manong. Sigurado maragsakan manan ni Auntie Belen. Tadaman itad mo na kwartana. Rumpang lang nga din ko. Nakasla inatakot ni Rodan ni Auntie Belen. Kan isa ti masansan ang mga asikaso kada kayo dita. Sige nga ron, tayo naktalanan inton bigat Manong. Agyaman ak ha? Sige, tamaturugak mo tinading tanay. Trabahon tumanan inton bigat. Sige nga Rodan Manong. Aganad ka dita. Bye! Di manong mun samot di ka sarsaritam itay iti cellphone mo anak ka. Wan tatang, imawag sakbay anaturog. Kagap-gapo na ngamin iti trabaho na. Kastaya. Kahit kumusta ka no ngay iti ayan la. Nasaya at mat ka no tatang. Iso na laang taado ti pasyente da. Mabanbanog da talaga. Narigat ngamin at talaga ti nurse iti ospital tatang. Ay wun narigat at talaga. Naimbaglaangan at maanusan ni Manong mo. Mabanbanog nga mag-enjoy tatang. Inyawag na gayam ang nagipatulod ka nun iti kwarta tayo. Agraman ni Auntie Belen. Talaga di na malipatan ni Auntie Belen anak ko. Idis tayon ton dagiti kaya siya apagatang tatang Tama pan ko alaan di kwarta inton bigat. Ay, sige man nga ron, anak ko. Ado ti pakasid-sida akad. Kat ipagatang yo taday tati kayat ni Manong. Jay magatang ti amin akayat yo akanan. Daw yung auntie, agmano ak. Ay kasya na ka ti Diyos, kaanakan. Apay, nagapumaya. Ijay bangko auntie, inruar ko di pawit ni Manong. Ay, sumot lagayam anasapa ka arimwar itay. Nakatsindakan samot taon. Wan auntie, kan umay ko gayam ito di kwartayo apapa itad ni Manong. Anya? Ay na. Adaman nga rod kwarta kon angay patulod ni Manong Mau. Wen auntie. Adoy Ay na, agyaman akdo na. Ibagam ka ni Manong Mau thank you. Ay wen gayam, ada naburas anak natangkan prutas dito. Umay kon to iyang ijabalayo inton madamdama. Pambarak mo nga agluto iti dinengdeng asidaan nyaw. Wow! Kayat ko unay day tanti. Nagimas nga minoda kayo ti agdengdeng. Nalagarod ta mapadak to ijabalayo inton madamdama kaanakan.
Ay, anda kamot manang Belen. Ay, wan, naalam ka din di kwarta nga impaw it di ka anakam. Wan, imay indagas itay ni Duna. Anya ngay dagita nakabayon nga imot mo, manang. Natangkas kada prutas da itoy. Insang put itay ni bayaw mo, kat umay kayo mo't paramanan Ay nagsaya atin ngay. Naimas tag sila di ka puro sa anak natang. Iso nga rod ngay mayak, tailutuan kayo man kit di iti dinengdeng. Kayat kanuday tani Dona. Ay sus, mamutik-tik man nga rod na taon ano kasta manang. Sabali nga minulutom ka, talaga anak kaimimas. Ay sus, pasablugan nakmanan ka bagis. Ay win, kasla, saan ka mo tan amakit kita rumrumwar? Papanak kumangay mo't manang. Ay na, rumwar ka mo't sang paminsan. Narigat ti maikan diti balayo. Magwat-wat ka mo't Masadotak ngamin arumwar no dadto ba? No adda mangawis kan ka, mapan ka mo't ngamin Bay amanang, takas tanto ti aramidag inton sumarunaw. Yan, ani Auntie Belen ti umumay iji balay manang Emmy. Iso akas la damot laang day dinanang iti panagriknak. Kabsat ni tatang ni Auntie Belen, kat aga asidag kami laang iti balay. Saan ana usem arumrumwar ni tatang, iso ababalawon unay dayta ni Auntie Belen. Amangan kano no nabiit ako mapsot no adalaang iti unag ti balay. Iso nga al-alukuyan na nga agpasyar matsag paminsan, akadwa na dagiti kumpare na, tapno mawat-wat mat. Ididamo, saan nga ikaskaso ni tatang dayta nga ibagbaga ni Auntie Belen. Aging ga pinadas na mat ti simurot, iti may sa kumpare na, iti pagpaspasyaran na. Tina minsan, nasunutan pa'y manang, aging ga idimasansan maten, arumrumwar ni tatang. Saan kan nga agluto doon adaimot ko asidayo kan ni tatang mo. Agyaman na kanti. Apa gusto, inapoy pala ang tinailutok. Tadyak mo tamo no niya ti kayat ni tatang asidaan. Day, apay, ayan na aya. Awan pa'y nga rod anti. Ada ka no papananday ti kumpare na kunana itay. Nga maging kaitakot di pa'y magsimangpot. Subip nga taon. Napananda pa'y ngay. Diyak amo anti. Masansan sabot tan arumrumwar di amam. Wan nga rod anti. Di pa'y matataon di ti balay. Kanayon arumwar. Ay paliiwam. Taamagan do sa balin tinasumok di amam. Narigatan. Amumbutan kadagito'y apanawan. Wan anti. Bayan nyo tapaliiwak ni tatang. Anda ka di pa'y kwartam dita. Apay, naibusan ta intad ko a kwartayo, tatang. Nagbiitan. Kan ano nyo ayati kwarta? Anda ngamin papanan mi a birthday ka ni kumparek. Narikat mo't adyak gumatang iti irigalok Nagladaw kayo pa yan nagawid iti rabi. Madanagan kamin ka ni Auntie Belen. Napanan nyo aya.
At talaang pinasyar mi agayam may. Naimasan mi matin tinag-istorya. Iso adimin napupuutan ti nadara sa panaglabas ti oras. Saan yun nga uliton dayjay tatang? Amang ano niya ti mapasama kada kayo di tadalan. Pagarupin yun samot at teenager kayo pa'y laang. Saan mo't anak ko? Di mo't na kayo tinagko na nga agpasyarak man. Itatararamidag paritan dakmat. Saan da kayo aparparitan, tatang? Ngam di kayo mo't agpakpakarabi makapadanag kayo. Alabay amta saanan ama ulit daw na. Daytay daw-dawatag ngay. Ikan nakon at amang nagororain ni kumpare iti pagsarakan may. Sige, mabit lang na rod, tamapanak mahala, tatang. Ay naimbag na nadanon ka dito'y kaanakan. Kunak no, napan ka nakitsinda. Apay ay auntie, aday pagatang nyo? Ay awan ka anakan. Adala kayat ko nga ipadamag ka. Imay indanon di kumare, kaya kabangibang nga ile, idirabi maipapaniti, anya, auntie. Maipapan ka ni tatang mau. Ay na, isubot lagayam amasansan amarabyan jay amam, tamap mapan mat gayam ijay kabangibang nga ile. Adda kano paspasyaran na ijay nga ubing abalo, kan adda talo nga anak na. Anya? Ay kaslada kano relasyon dan. Pasaray makita da nga agkuyog da rumwar. Inton sumangput da, nagado kanaw aginat gatang da. Kaya tiyasawan? Adda nobya ni tatang nga ubing abalo kat igas-gastusan na idan? Ewan ka ta. Sika, anya-aya tinapaliiw mo iti amam. Kadagiti napalabas ngal daw. Kanayon amang ibaga kanyak ti kwarta ni tatang. Naibos adagos tit itad kenkwana ni Manong. Damdamagak non anuan nangam nagadumot a pambar na. Ay dado na, sa balit yung parparik na kanyak. Abang ano kwartaan lang dayjay ababae ni tatang mo. Iso akanayon ang maibusan iti kwarta. Mabalin akasta, auntie. Ay bagaam ni Manong mo bay mapan iti aramidan ni tatang mo. Kan kontrolam timangtad iti kwarta kan kuana. Na naglaingan ngay dayjay ababae. Isokit din ti agnomar iti pagbanbanugan ni Manong Mau. Hello, Manong. Naimbag tayong mawag ka. Wala din ko. Day off ko ita. Ada panahon ko makinistoryakan ka. Naimbag nga rin tayong mawag ka, Manong. Adanas ka na maamuam. Apay, ada na pasamak dita? Ni tatang nga Maipapankan kwa na ti ibagak, Manong. Apmom, ada ka relasyon na amay sa nga ubing abalo at taga kabangibang nga ili. Talo ka no ti anak di babae. Anya? Nakaamo mo titi data? Imposible ang makirelasyon pa ni tatang. Lakayin. Ang mga chismis lang data. Saan, Manong? Kumpirmado. Idi na ibaga kanyak ni Auntie Belen na panak nag-imbestigar iti papanan ni tatang. Kat nakita mismo dagiti do amatak apod no ti ibagbagada, Manong. Kat tinasakit. Pudno ngay gasgastusan na dadya babae. Anya?
Isumat lagayam akanayon ang maibusti kwarta ni tatang. Saan akas idi adi na pa'y maibusti itad mo nga allowance na. Ita, dumawdawat pa'y kanya kon manong. Ay, unayin ni tatang. Di lang masumsumok na. Laklakayan lang aruden. Iso manipod ita. Di mo ikan iti allowance na manong. Tasabali mo ti pangiserbyan na. Sayang ti pagbambanugam dita abroad. Mat ni manong ko, apaman anaamuan na ti maipapan ka ni tatang manang Emmy. Kas kanyak, narigat mat nga aklunan na ti damag, tasipod pimusay day di inami. Awanan apulos ti asem ni tatang iti babae. Ngam siyak amismo ti nakapanagnak. Nakita amismo dagiti matak, idi nagimbestigarak. Baybayan mi kumalatan, ta saan mi mat amaitad ti pagragsakan na. Ngam ti makapasair itirik na, dandani kaedad ko laeng tinakirelasyonan ti amak. Malaksid iti dayta, addan talo nga anak day ja babae, ken dayo laeng iti kabangibang a lugar. Tangay siyak mat ti kaden na ni tatang iti poder na, siyak nga rod tinakisarita ken kuana. Inka gumaak ti nagpalawag, ngam impeteng na nga agin innayat da kano, ket panggap na pay nga ikalay sa tibalo a karelasyon na. Manipod idi kinumprontar ko ti amak, nang rugimot ten nga agpalya nga agawid iji balay mi, ket matmaturugan iti balay ti karelasyon na. Ultimo ni Auntie Belen akabsat ni tatang, ket di na impangag, nagbalinan abulsak ti amak, gapo iti panagayat na iti balo a nakarelasyon na. Hello, Donna. Nakaawag ka man. Siyak na ito'y anak ko. Pinaawag ko lang ti adim, takayat ka kumaama ka sa rita. May papanitian niya, tatang. Kasla na patag-unay ti ibagayo, ah. Eh, mapainak kumaamang ibaga anak ko. Ngumpus-pus kulukon aderopag. No, mabalain, mangibaga ko may ti kwarta kan kaapagpuunan may ti basit adersena kan ni Greta. Anya? Agnegosyo kayo kunayo, tatang. Sigurado kayo iti dayta? Wan, anak ko. Tapno ada pangrugyan may inton kayat minti agkalay sa akin ni Greta. Talaga nga ikalay sayo tinobya yo, tatang? Di unam amo dayta babae. Ang mga nagbabawi kayo ito iti na. Saan, anak? Napanag-nagkakunti kinapudno na kanya. Tatang, pasensya kayo na. Ngam talaga saan kami akomporme iti kastapan na kirelasyon nyo. Ubing unay dita abalo. Arig na nga anak yun, tadanda nagkasadaran da kaniading kaw. Saan nga edad importante anak ko? Tinapatag kat agin inayat kami adwa. Ay, no saan kaya matubngar, tarit na ayokot nga rod dayta. Sige nga rod Tapno di yumot ko na asaan da kayo kayat niya gragsak. Ngam no ti may papaniti kwarta akid-kid dawin nyo. Lading itag, ngam jak maitad tatang. Sigurado nga amuyo mo ti makagapaw. Sige ano isuti ko nam. Di ka mo't mabalin apilitan no kasta ti desisyon mo anak. Sapay ko matasan nagsakit tinakam nyo kanyak tatang. Da kayo lang ti pampanunutag. Iso ang maawatan dak kuma.
Pudno ka di dyan nadamag ko, nga insaldam ka no ti kakaisuna at talon niyaw ko na ni Pedreng. Wan manang, insaldak ata, didakmat kaya't atulungan da Bart. Kunakmat may sublik tumot lang. Ay unay kan kabagis. Gapula ang itiday dya babae. Insaldam ti talon niyo at paggudwaan kumadagiti agkabsat. Isublik tumot lang. Apa man na mairwar mi tinagpuunan mi kan ni Greta manang. Apay nga min ayadi kay mamati anapudno kanyak ni Greta. Alawanan, napudno no napudno. Ngam kaano laang anam-amom da dya babae. Kan may saan ba't ataga dito'y? Dayo lang. Amom ka diti makagapaw, no apay nga adda dito'y iday dya babae. Kaya't na nga rod amalipatan, tinagawan nga asawa na. Iso apimanaw da iti lugar da. Narigat ay amaawatan da itamanang. Nila mabalay na maragsakan kayo latakuman para kanyak. Amuktar aramidag. Kansiyak ti makapanagnag, anapudno kanyak ni Greta. Amo ka dahin dagiti anak mo, ana isaldamon ti talon niyo. Ay, sakton ti makamo amang ibaga kadakwada. Ti napatag, naitad ko ti kwarta ka ni Greta, tapno makarugimot tin iti negosyo akayat na. Anya, intad mo na adagos ti kwarta kan ko ana. Katan niya apay kumangay manang. Isumot na di kang runaan arasaw no apay an naisaldak di talaw. Ay na, sapay kumah tapod no amin dagita nga ibagbagam. Tapno awan to ti pagbabawyam iti udi na. Talagang awan to Apollos manang. Panaknikak anag kamali kayaw. Iti panang ipapanyaw ka ni Greta akaayan ayat ko. Hello, Manong. Pasensya kan ano inawagan ka. Apay ading ko, ada problema? Ni Tatang Manong. Imbaga kanyak ni Auntie Belen, nga insalda na kano di talon tayo. Anya? Apay nga anan mo na ti kwarta? Di mo't dumaw dawat kan ka iti kwarta, apagpuunan da iti negosyo iti karelasyon na, ngam di mo inikan. Talaga adyak ikan, tadyak nakasigurado iti dadya babae. Imbagak mo't ka ni Tatang, ano makirelasyon, saan nga ag-involve iti kwarta. Tamang ano da iti pakapertyan, ti relasyon da. Naisaldanan Manong. Imbaga kanyak ni Auntie Belen, kat naitad pa yan ni Tatang ti kwarta iti dayjay a babae. Una yun ni Tatang, talaga natangkan ti ulo na. Ayan na nga ita ni Tatang. Nagawid iti rabi Tapapaala ka no di babae dagiti daduma akawas na. Tasigurado ka no amabayagan santo makaawid ditoy. Tarugyan da kanukat nga rudon nga asikasun ti basit a negosyo da. Nasapa apimanaw Manong. Awit na dagiti inyempa kinaakawas na. Ala, sabay ko mga rudag na nayo ti kinasaya ti relasyon da. Saan tamot na mabalin nga ipapilit ti kayat ta, tagbalin tamot ni awan na respeto ng anak. Timot lang pagsayatan ni Tatang ti pampanunutan ta saan aya. Un nga rod Manong, ikararagtalaangan anasaya at ipagtungpalan da. Di kag danag, siya kun ti makaam mo ditoy. Padamagan kan tulat tamanan. Sige nga dading ko, katagyaman na kiti ato nga anos mo kan ni Tatang. Awan anyaman na Manong. Sige nga rodan, bye. Talaga nga impay-payso ni Tatang ti sana nagawid. Ay, makaamukan iti amami, apo. Tarabayam kumakanayon.
Tadimi mo't mabalin atob nga ron ti pagayatan na. Ha? Tatang, ada kayo? Rabina! Oh, apay akas ta tilangayo. Kan apay nagawit kayo. Dimot ko na yung agyan kayo pailaang ijayan tinobyayo. Taasi kasunyo ti ipatakteryo ang negosyo. Awanan, anak ko. Ha? Anya ti awanan? Anya ti kaya ti asawan, tatang? Jakon nasangputan da Greta, kandag iti anak na iti pagdagdagusan da itay bigat. Idi kanupay rabi api manaw da kuna di kasera. Anya? Kaya ti asawan? Hintarayan na kun anak ko. Kat imot na ti dakkel agatan ngayon tad kukunkwana. Jawanan bain a babae, manangalilaw mo't gayam. Ada ka nun ang sukon kadakwada ay darabe Impagarup ka nun di kasira na no siyak day jay. No kasta, lino ko na kayo day a babae, tatang. Intarain nanti kwartayo. Ay, day tanji kun nami, tatang. Di kay tumot dimngag kada kami. Anya nga ita. Pakawanan da ka, anak ko. Jak pulos impagarop ang maramid na kanyak ti kasjay. Manangalilaw mo't gayam da dya babae. Ala, di kayo nagliday. Tinapatag, awan ti dakas na napasamak kada kayo. Ay, anak ko, makaamukan ang mga ibaga iti kabsat mo, Ward. Mabainak unay kada kayo. Gapoy ti kinagartam ko, kastoy tinapasamak. Naisaldak pa'y di kakaisuna at talon tayo. Kasanupay amadundun ko day jay ita. Di kay agdanag. Ibagak ka ni Manong tinapasamak kada kayo. Amok adi na baybay ti talon tayo. Kan saan da kayon tupulos abaybayan, tatang. Welcome dito iti Masakbayan Ilocano Radio Drama dayto iti pagdingeg kadagiti dinaysao. Agyaman kami unay kadagiti kakabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Mamata ka din na kamam mo. Ngamsi ka, amam mo ka, Irene. Ha? Sino ka kadi? Siyak ni Beron. Kaskan ka. Nausumak mo ta tumulong ka dagiti pada nga estudyante marigrigat. Kasta ka di? No kasta, mamatiak nga agbalinta na singad, Veron. Lakit di Irene. Nga mamom, tangay naturad ka kung nausam ka tumulong para iti karbangan ti kaadwan. Adaam mo ka napimpinta sa pamuspusan. Tapno adada pa yung may rano dagiti agkasapulan, babaan kan ka. Ha? Agpaiso, Veron? Wen, Irene. No interesado ka. Apay kiti na saan? Kaya't ko talaga ti makatulong iti uray simple lang nga banag. Iso nga no dagayam na pimpintas nga oportunidad. Apay kit dinadyak tukmaan. Maragsa ka na kiti dayta nang ngagkukan ka, Irene. Amok nga adun nga organisasyon ti kimak pangam. Ngam namayat ka. Awisan ka matiti grupo mi. At dadagiti may saysayang kat a lecture para iti grupo mi. Tapno ad-adda may pasagapsap kada tayo te agdadata a kinapudno. Kaano ti sumaruno a lecture, Veron? Agsembray kan. Panagkunak kat nawaya akon. Talaga nga interesado ka. Ag kinapudno na. Adda maangayin ton madamdama. Kat nga interesado ka. Ikuyog ka, iti pakaangayan na. No dagiti in lecture da kada kami itay. Pudno unay tinako na speaker itay. Nga adda dagiti sektor iti komunidad. Nga arig na mabaybayanon ti gobyerno. Gaputa makumikom da iti sabali a banag. Kas kumay ti sektor dagiti kaskanyak agtutubo. Sektor dagiti babae kanda dumapay. Oh,
Anya, Irene. Anyat mo ko na may tinangag mo. Kaadwan ka dagiti di nakamot di nagsao, kat maipapan ka dagiti kamali ti gobyerno. Gapotay iso ti agdadata apod no. Iso ti kapaliiwan ti kaadwan. Katrumbang lang nga may butaktak dayta. Tapno maamuan ti kaadwan ti pudno mapaspasamak. Sa bagay, husto unay tinakunana, nga arig na mabaybayan ti daduma a sektor iti komunidad. Nang rona ti sektor dagiti agtutubo, kan ti sektor dagiti babae. Banag ang makapasakit iti nakam. Amo Mayrin, kastamat tinarik na kididamo. Idi na mo akong ti kinapudno. Idi na waknita nun ti kapanunutak. May papaniti agdadata kinapudno. May panggap iti bulok a sistema iti gobyerno. Veron? Wen gayam. Ada maangay nga exposure iti mabiit. Ang mga no kayat mo ti dumaray. Ha? Anya nga exposure? May isang aktibidad ti grupo mi. Maangay iti Cordillera. Mamati ka nakarkaron amawaknitan tinakulaapan na panunot mo. May papan iti kinapudno. Apaman ama panaknakam ti kinaagpayso dagiti nangag mo iti lecture. Ha? Kasi tinakunakon. Iti Cordillera ti pakaangayan na. Sumurot ka no kayat mo. Sigurado nga ado ti dumaray ti dadyang aktibidad. Ado dagiti agtutubo nga aggapoy ti nadumado mga universidad iti entero a Luzon. Kagayam ni Irene, maragsakan nga nakasurot ka dito yung Cordillera. Naimbag nga orasyo, tata. Kastamat ka. Kumusta ti biyahe nga aging gaiti nakagtang kayo ti deto nga baryo? Nasaya at mat. Sigon itinadlaw ko, adayo ti pagadalan dito ay. No, Jack Mariro, nalapit na nasurok may nga oras sa magmagna nagiti ubing. Sakbay ang makagtanda iti pagadalan. Sakto duwa nga oras no magmagna ka manipod dito'y. Aging gaiti nalabasan nyo nga pag-adalan. Iswa kaasi dagati oobi nga ang nanaad dito'y. Kat pakaragsakak ti kaadam Irene. Sigon kan ni Veron, nasirab ka. Nalaka matukod mo nga kanu nga panunutan dagati banag amay buwagakan ka. Kat mamatiak ang makatulong ka ang mangisuro kadagiti o ubing nga aday ti dayto abaryo. Mangisuro? Uwin. Dayto akas lang nga maestra. Kasapulan dagiti o ubing ti makaadal. Gaputa adayo unay ti pag-adalan, kasaya ata na maisuro dalaangan dito'y. Eso nga agsapsapol kami kadagiti agboluntaryo nga agisuro nga agbasa kan agsurat kadagiti o ubing dito'y. Sigurado ang makatulong ak iti dayta abanag, tata. Saan da ka apilitan? Voluntaryo ti kasapulan mi ngay? Voluntaryo ak, tata. Saan da ka pagdanagan? Kaya't ko ti makatulong nang runa kadagiti ubing. Di kayag tataray, tama nga no maitiklab kayo. Maestra, mapangkamin maestra. Pangkamin maestra. Ay, kunak naman manulaang dagiti ubing amayat nagpaisuro ng agbasa. Itay rogyakon tagisuro. Kalaat mat na maduda. Kat maragsakan da unay, tamakasuro da agbasa. Inton bigat, suruwak mat idang agsurat. Kasapulan da ti kastoy. Nang runa tamasadot damot amapan iti pagadalan. Gapo iti kinaadayo na diti baryuda. Maraksa ka na una iti na matangak, Irene. Tata Amador, ada kayo mat gayam dita?
Sipod nang rugi ka nagsuro, pinalpaliaw kan. Naimatangak nga idi damo, manula nga uubing ti agpapaisuro nga agbasa. Ngem, bigla nga madudangay. Aging ka ita, kalkalpas mo ida sinuruan. Makapabangar nga ron itirik na, Tata Amador. Gapo iti nakita karagat mo, amang tulong ka iti uubing nga aday ti dahi ti abaryo. Kuyok-kuyok pa iti daduma nga uubing, nga imbis nga sumbrak na iti pag-adalan nga adayo dito lugar na, agpaisuro da nga engen kang ka. Anya? Nasay saya aton ti kasta Irene. Mamatiak nga adu-adu ti masursuro da, no dito'y dalatan. Saan akas no sumrak na pa iti pag-adalan? Nabandog danton, kapo iti adayo apag naenda, sakba madanon da ti pag-adalan. Awan ton ti interes na nga makasursuro ta nabandog dan. Iso nga guyok-guyok eda, adito'y dalatan nga ag-adal. Adda kayo dayta, Tata Amador. Ate, nasaya at Irene, umay ka. Elekmot ka iti pakabuklan dito abaryo. Ipakitakan ka ti aglawlaw, ta mamati kadak-kadakal ti maitulong mo dito'y nang runa kadagiti uubing. Napalaos ti ragsak ni Tata Amador. Tibig-big-big a mentor ko, gapu iti nasaksyan naman ng Emmy. Pinaypayso na nga rod ti kinunana, aguyuguyon na laangan dagiti daduma pay nga ubing, itinapanan mi abaryo ijay Cordillera, nga imbes asumrek day ti pagadalan, syaklatan ti mangisuro kadakwada. Saan laaday ta? Ingkarina nga adapay sumangpet iti dayjay abaryo, apadak nga agisuro matlaeng kadagiti ubing. Idi umadani manan ti sarat ko iti universidad, tamalpasan ti sembreak, kinasaritanak manan ni Tata Amador. Pinagpili nak no agsubliak iti panagadal ko, wano agtalinaedak pay iti dayjay lugar, tapno makatulungak kadagiti agkasapulan. Idinadlaw na amati kawak no anya ti rumbang nga ikadeng ko, inawis nak, kat na minsan pay nga inlikaw nak iti entero a baryo, tapno maminsan pay a maimatangak ti sitwasyon da iti dayjay a lugar. Natignay ti riknak apaman anakitak dagiti awanan pay nakam nga ubing, a mabaybayan nga agdaldalupisak iti nakataptapok, kan nakarugrugit nga arubayan dagiti agindag sajay. Ingkadang ko nga rod ti agsardeng iti panagadal ko iti maysa a semester, tapno makatulong akpay iti baryo ijay Cordillera asim murutak, kat sa anak mo't anapaay. Agingga ididimteng daytoy agundaway. Amador, panagkunakat umdasan tinaramida kiti dayti abaryo. In sakripisyo ti may sa semester, kat nagsardengak anagadal tapno makatulungak. Kat salamat unay kun ka Irene. Agrobrobatan dagiti insang petyo idi akakadwak anagisuro kadagiti ubing ditoy. Agsublidan iti lugar da. Makikuyog akon kadakwada, tapno makasubli akmutan iji Cagayan. Irene. Sakpa nga agdesisyon ka nga agsublin edya Cagayan. Amangan no mabalin apat kampay ti awis ko kan ka para iti may sa apasken. Anya apasken, Tata Amador? Ada maangay apasken. Ada amin iti akakadwa. Anya kakadwa, Tata Amador?
Maamuam ti amin, apaman nga adda tayo ni Jay. May amo nga umuna dagiti padam anagisuro kadagiti uubing ditoy. Kasayaatan matlayang nudarayam ti pasken tapno maamamom dagiti kakadwa. Nangron nakat kasapulan ti pagilian dagiti kaskel ka. Dagiti naayat nga agsirbi kan mangalaban ni ti karbangan ti kaadwan ngay. Mabalik ka di. Sige, Tata Amador. Sumuro takiti bagbagayo apasken. Nagtagi-armas dagiti dinanon may iti dayto a lugar. Sino dagiti nagtagi-armas, Tata? Dagati makatkitam ita. Isuda dagati ibagbagak a kakadwa. Anya? Apay nagtagi-armas na, Tata Amador? Nadanunan ta kanito ay rin. Masapol nga amaamuam ada kami kat makakanigad a grupo. Anya? Hindi kasta reaksyon mo. Matlaw naklaat ka nagbutang ka. Ngam iti kaadam dito iti alas unti sumagmamano abulan. Mamati ak nakita ka nam amu na kami amin. No anya ti kababalin mi nga awagan da ribaldi. Kano anya ti podno apanggap mi para kadagiti gaganga nga umili. Tata Amador? Bakit kita man ida nagtagi-armas? Saan da kanto adangran? Saan da adangran dagiti kagangay nga umili? Nangrunakan ka ay rin. Dakal tinagbalin nga akam mo iti grupo mi. Ha? Podno ti ay bagbaga kaya. Dakal tinagbalin nga akam mo. Tapno ad-ada matulungan mi dagiti nakakaasi nga agendag dito yung baryo. Iti ababa asarita. Karaman kan iti ang grupo mi. Es nga awan ti pagdanagam. Saan da kanto adangran dagiti kakadwa. Nga oray pa no makitkitam idaan nagtagi-armas. Takas iti nakunakon. Datayo ti mga laban iti karbangan dagiti kagangay kan nakukurapa nga umili. Nakakaasi gapo iti bolok a sistema ti gobyerno. Maragsakan ako na itinagbalin na pangad ng makumapanglangan kada kami. Imbis sa pumanaw ka kuman dito'y Irene. Noel? Dakil tinaaramidang para iti grupo tayo. Ado dagiti naenggan yung ubing. Kaya tinino to na masagsagupsup na dagiti idolohiya ti grupo tayo. Pakaidayawak day ta, Noel. Nangrunak at para iti karbangan dati amin nga naramid ko. Tapno mabaliwan ti bulok a sistema ti gobyerno tayo. Podno dayta. Nga mabalin ka di. Nga iti dayta gundaway. Saan kumapayla dayta ti pagsaritaan ta? Noel? Amom, nabayag nga inuray ko dayta akan ito. Tay masulo ka kasarsarita, Irene. Anyo ti? Irene, ay ayatan ka. Anya? Sapay la kumata. May kariyakan ka. Noel? Ngam di kagdanan. No awan ti panagayat mo. Saan nga ti kasta? Nakla-ataklaan. Diyak nam namaan da ito nga ibagam kanyak. Kayat mo asawan. Adda namnamak, Irene? Kinapudno na. Ay ayatan ka man, Noel? Agpay so, Irene? Ay ayatan nakmat? Unay, Noel. Katjak ilibak dayta. Ay ayatan kamat. Unay.
Kumusta ka dito, Irene? Okay at Noel. Kat na kayo ngay? Kumusta ti misyon nyo jipatan? Nasayat, met. Wan gayam Noel. Ada masapol ama amwam. Anya dayta? Noel, talo bulanan ajak nagbinulan. Ha? Panagkunak kat masikugakon. Anya? Agpaiso? Wan, babae ak. Marikrik na tayta. Amok ang masikugakon, Noel. Oh, nakaragragsak ka, Irene. Pinaragsak na kitik hasta unay. Nakarkaro pa'y kanyak, Noel. Napalaos ti kinaragsak ko. Malaksid ngamin ang napagserbiak ti pagilyan tayo. Babaan iti panangisurok ka dagitag tutubo. Naamamo ka pa'y nga ayat ko. Unay daytan? Pudno ti ibagbagak, Noel. Kat saan to nga agbaliw dayta iti kaanuman. Saan to apulos? Kadagidi agundaway manang Emmy, napalaos ti kinaragsak ko. Panagriknak kat awanan ti makiddaw ko pa'y, tamalaksid ang napagserbiak ti umili kan ti pagilyan, kadanak pa'y ti lalaki nga inayat ko. Kang runaan na, sikugkon ti bunga ti ayan-ayat mi. Di man lapulusim kan idi iti panunot ko, no anyan ti mapaspasamak kadagiti dadakkel ko, kalpasan asimurutak ijay Cordillera, kat nagbalinak akamang ti makakanigid a grupo, nga awan man la apulos ti pamalpalatpatan na. Iti day di apanagsikug ko, kinasaritanak ni Tata Amador, ti panakalider ti grupo ang nakaikapangak. Iti saan ko nga amo arason, iso ti nagdesisyon para kanyak, ken iti sikug ko. Sigun kan kwa na, sumalugak kano iji patad kat agnaedak iti ayan ti may sa akadwami ijay, agingga iti makapagpasngayak. Ngam ti imbaga na anang buribor kanyak, ibatik kano iti pagnaedak iji patad ti anak ko, apaman nga agpasngayak. Tamasapol nga agsubliak iti kabakiran, takasapulan dati serbisyok. Ti kano ipasngay ko kat tagikwa ti grupo, kat awan ti pagdanaga, tati grupo min ti makaamukan kwa na, agingga iti panagadal na. Kinasaritak nga rod ni Noel. Nagsasao. Ngam sa anak apulos nga umanugot iti kayat ang mapasamak ni Tata Amador, Noel. Irene. Anak tati pagsasaritaan dito eh. Saan ang mabalin at ikayat dati masurot? Sa anak nga umanugot a panawak iti patad ti anak ko, apaman nga ipasngay ko. Kat agsubliak iti bakir, tapno agserbiak iti grupo tayo. Italaang ang maamiris ko, Noel. Saan nga umno ti aramidan ti grupo tayo? Irene. Naalilawak. Impagarup ko ididamo, no umno ti ideolohiya nga ilablaban tayo. Ngam iti pa naglabas ti aldaw, naglaw ko abalikog ti amin. Kas ko iti pa nang brainwash tayo kadag iti agtutubo. Ti pa nang padakas tayo iti gobyerno iti imatangda. Saan arumbong data? Ti panang tambang yu kadag iti soldado nga agpatpatrolya, nga uray awan mo ti madingar aramidan da kada kayo. Saan nga umno dayta?
Amok dayta. Amok. Ngam narigat ito mga iti grupo tayo, Irene. Noel. Katita, da kayon itagbalin ni anak ta ti masiknan. Tsakit nga titidaka sa mapasamak kada kayo. Iso ang masapol nga agpanunot tayo ti wagas. Suminatan iti grupo tayo. Irene. Isardeng tanday ito, Noel. Masapol a suminatan iti grupo tayo. Sakbay nga dapay nakarkaro ang mapasamak. Laglagi po masikugkon ti agbalin nga anak ta. Umanugot akiti day tayo rin. Ngamnad-nadlaw nga ogiddan ta. Anya ti kayat mo sawan, Noel? Saan arumbang nga madlaw data? Iso akas to'y taramidan ta. Agtungpal kay tibilin ni Kaamador amapan kay Jipatad. Nalakla ka ang makalibas ka no da kay Jipatad. Apaman amay kagumam taglibas. Agsubli kay Jilukario. Ijay kagayan. Sumaruno akto ijay. Apaman ang makachempo akwat nga aglipas. Noel. Kasta ti kasayatan nga aramidan ta Irene. Iti kasta. Saan ang makadlaw dagiti kakadwata. May papan iti panggap ta. Kanayo na may-mayang ka. Oh, Veron. Amukon. Malaglagip mo ni Irene, kanti agbalintong anak niyo. Husto ka di? Kasta nga ron. Narigat ti maya dayo iti patpatag. Podno dayta. Ngam adamisyon tayo, Noel. Amom dayta. Jak tumalipatan dayta, Veron. Isang orin na agtungtong palak iti amin na pagayatan ti grupo. Tapara daytoy kadagiti kagangay nga umili, ama sapula sa lakniban tayo. Nasayat no kasta. Kunaklakit din nun yan ti mapampanunot mo. Bindot dayta pa nang ipapan mo, Veron. Kailiw ko lang na Irene. Kanta agbalinto nga anak mi. Maglakit din. Tanairan na nga ada na patag nga si kason ni Catherine. Di nak makuyog itang schedule di check-up ko. Dayto yan di kapintasan ang gundaway. Tapno makalibasak di Cordillera. Masapol nga agsubli ako ni Kagayan. Iti ayan dagiti dadakal ko. Diyos ko, tarabayan na kumay ti dayto nga ramidak. Di na kami baybayan iti sikog ko. Tarabayan na iti panaglibas kun iti dayto a lugar. Agsubli ako ni lugar ni. Agsubli ako ni iti sidong dagiti dadakkel ko. Katsapay la ko ma. Tamaawat da. Kalpasan tinaunday a panawan a kaawan ko iti danada. Gapo iti jak panagpakpakada asimurot iti manangalilaw a grupo.